Alo, alo, jo jest sam jak wdycki, a jest ze mną kamrat z Ciderlandu, sam tukej. A, guten Morgen. I od rana kopiemy se Niemca. Ja. A taki Fajnie, taki- hopie. A fajny Niemiec, fajny nie? był. Ja, Fajnych robią hopie, teraz. jeszcze ciepły, no to taki hopie. Tak, a Einfach jaki gut. A szelonto? No, gimnastyk. Kule, Dobra, wele. dobra, pójdź, te łożkliwości skończymy. Lecymy. Dobra, to może coś powiesz na temat tej mapki. Co musimy sam zrobić? Musimy przejąć, jobych przejął D4, no i sam pierw. A zobacz se, czekaj, tableta. Tableta, o cool, a to tak porówno mamy, 50-50. Hopie, to pójdź na D, na dycki, co? Na D, no dobre, na To D4. lec... Ja, To lecimy, hopie, bez kierchów. no, ino. Albo smyntosz. Albo smyntosz. Co możesz tam zagany? Ja mam, pokaż, ta, Wery? mam szifa, tako fajno. Ja? Mam Thompsony, mam granaty. To będą mieli hopy... Durś, Fajne fal. zaskoczenie. Dobre, i no by nas nie wzięło. Czekaj, słysza coś. By nas nie wzięło. A to noc, No, dobra, synek. to nasz. Możemy lecieć. On nas będzie osłaniał. Ja. Dobra, chodź popływamy trochę. Harlejką. Ja, no nie, Harlejką to nie. Jest tako gęsto, żebyśmy się nie przedarli. Ja słyszał, że jak kopnie z tej koryto, to ci odda. One, hopy. Jak sprężyna. Ło, popy, wleciał do wody. Mart, blank, kojfnięty. Cisnymy. Ło, Ale- jaki żur. Ja. Jaki O, łez. Fuj, A to oby w wonio. hechle. Oby na hechle. Dobra, kurde, coś już się tam... O. Pierom, czekaj. ale skąd? Czekaj, dawaj po drabinie. Jezus. I szybko na tyły wieży. Pyk, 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 Hopie, pyk. tam gewer legł. Jest o! Hoppy, ale żeś go... O kule. No Jak nie. jest po niemiecku, hopy, niespodzianka? Jest jeszcze Niemiec. Iberaszung. Hoppy, ale my mu Iberaszung zrobili. No i bieremy. Widziałeś to? No widział. No. Ej, a Dobra, zobaczymy. uważaj, idź na wierzch. Szniper żeś być. Scharfschütze. Scharfschütze. Ej, hopie. Kannst du be eine Scharfschütze? Widza tego, mam Mausera. Cysto. Kannst du- Widza, wiesz- opie, Niemcy są w chałupie tej takiej dali. Ale jakieś konkretne info? W oknie dalej. na pierwszym sztoku. A to ty godosz ten już Ja już za godą mostem ja tam, za mostem. Widza. A, ja nie mogę strzelać przez okno, wiesz? Sam jest taki... Fenster protection. Dobra, Dobra, słuchaj, ciul z tego. Teroski robimy tak. Sam jakieś koło powinno być. Ja, mamy koło, hopy. To jo na Siadaj na luka. swoje. Nie, to dobre. Nie, siadaj na swoje, hopy. Nie, bo nas jeszcze obgadają na tubach. Dobra, O jak, jedziemy. o Jezu, I no czekaj. musi zrobić z takie różne szelątą. te... Ojej, Wiraże. on się nadupił, pa. Ty się no, łozarty. O ja, pierom. Hopie, już siadą. Skąd on pierę? Z lasu. Jo, jada do Zabił mnie. niego. Jo, Ej, jest... hopie, O, tam nie hopie. zniszczyciel czołgów. Niszczyciel czołgów? No, To i obiera czołg. to kaj się szpawnimy. Na dowej na kościół jeszcze No raz. dobre. No. I tak to wygląda ta wojna, no. No tak to jest hopie, a widać. Niektórzy gadają, że wojna jest tako zło, hopy, samy z Wszystko. tylaż pasu. Next Generation Content. Ja. I no ten kościół jeszcze nie jest Levolution. Ja, on jeszcze. Ale to dobrze, ale bo to by no- mogłoby jakieś tam religijne te, nie? By Tutaj. były zaś haje. A Ja, o studa by była. Ej, bo Dobra, jo jest, też to ty. wejdź ze mną. Kaś ty Jo jest. jest w czołgu przy kościele, że się zrespią. To jo jest przodka na kościele. Ja opie ju słysza te twoje łone. O! Halo! Halo? No, jadymy. No. Dowej. I to jest mój kamrat Teroski. Musimy sam przez ten Borstein. Ja, O! ale nie łozdupcą, to porządny, niemiecki. One są takie gumowe, wiesz? Dobra. Jak te. To jest Sherman, jak ktoś nie wie, to jest taki średni czołg. Ale to jest chyba Firefly, bo ma długo lufa. Dobra, i Teroski tak. Ja sobie obejrzę, kto tam jest na długości. Ej, hopy są na dole. Na dole. W tym, czekaj, ja tam strzela, wiesz? Tak w te okno pier. O! Ale muszę podjechać, ty tam patrz, Ja patrzę. patrz tam jako. Ja już jest nasze. Na robedzie. Uważaj na przodek, bo... Ło kule, ja zebrał. Zebrał! Ja chyba od szarfszytce zebrał. No ci godą, a tyś godą, że hopy wszystko jest einfach gut?
To ja na E4, ja Nie, no to nie możemy tak robić w ten sposób. Słuchaj, ja cisnę na wzgórze, Na, ja zaroski dołącza do ciebie i no tym czołgiem sam zrobię jakąś akcję, jo. no, I będziemy przejmować hopie kolejne to punkty. bo już 4 już biorą. Ciebie naszo tako mało ta... Naszo mało kompania. Ja C4 no wziąłem zaś. Ty, a nie przypomina ci się jak my byli kiedy? Za hopie pod Niemca! Berlinem? Ja! Podobnie, nie? No podane No- fes. No fes. I no ten czołg taki jakiś Nie inszy. ten, no to Bo my wtedy kartonowymi jeździli. Ale to były inne czasy. A. Gimby nie znają. No nie znają. Mm. Ja cisnę. Dobra, na D3. D- Jo na D3 cisnę. D3. O kule, a bez most będziesz jechał? Już jest hopie tam pod D3. A ja cię widzę faktycznie. O ciule, snajper mnie zdjął. Ja już sam wychodzę. Hopie pod drzewem stał. Ej, to ja na E3 i ja tam przyda, bo ja mam blisko. Dobra. Coś tu jedzie. O, żech zabił czołg. Hopie, sam jakiś łożkliwy czołg sam jest, wiesz? Czekaj, Ja się boję D3, trochę. to już idę. Hopie, szczelow to. Dobra, ja to przejmuję D3. Ja to ja na kole przyjada. Ja zostawił czołg, bo oni myślą, że w tym czołgu ktoś jest, a on jest pusty, No wiesz? to ja już cisnę na kole. Ja już zneutralizował, to nie ma głupich. Niemcy sam Ja włażą. już tam włażą. Ja. By mnie nie zdjęli, bo ja jest z tego. Na kole jada. Czołg jest za D3. A jakby daleciał na bez... polu. Widzę Niemca, hopie, ciśnie tam Niemiec do ciebie, jeden snajper. Opie, ja jest przygotowany. Uważaj, ja Mam wparzą. wciśnięte pośladki. Wparzą. Uwaga, wparzą, że... Mom, hopie, zabił żech snajpera. O kurwa. Bier se od niego z lunetą, bier. Hopie, idź snajpuj. Ja jo do idę góry, do na wierchu. wierzch. Dobre. Pancerwursta sam mam. Tam jest nasz synek w tanku. Dobre, lecimy Kajś. Dobra, to Ceroski, czekaj. Niemiec! Hopie, Niemiec za chałupą! Hopie, hopie. A! Zabił mnie. Zabił obydwu. O Jezus. Jakie my są wylewy, wiesz? Dobra, ale Ceroski, czekaj, idę do twojej drużyny. Kaś ty jest Wunderwaffel. Ja, hopie, już jak jest. Musimy jechać, ja ci powiem jak będzie śmieszniej. Na na B2 się resp. No, Na B2. ale piechty? A mogę ino piechty. Ino piechty się ty resp, a ja się tam na B2 autem zrespia, wiesz? No dobre. I zaraz sam wskoczymy i będzie. Dobra. Ja teraz nie będę na żółto, tylko na niebiesko, bo żech musiał zmienić drużyna, żebych miał auto. No ale to pokażemy teraz wszystkim, wiesz? No. Jak się... Czy po asi Dobra. trochę. Pójdź, O. że sobie kupił tako. A hopie, a potem se starojawka kupia, wiesz? No. Będziemy jeździć. Na Zolity obeda jeździł. A Hopie. się jeszcze łoblic, No tu już szczewiki, se Antuch kupia. galoty, westa, hopie, Westa. szakiet. No i no. Dowej kajce czy? Ja. I teraz tak, sam włazimy na ten, tam ktoś tak po gwizdże. szybkości. Dobra, wyłaź. Ło kule, hopie, jo wyskoczył. I teraz wparzomy, czekaj. Jo granat cisna przez okno. I A wyżej tam jest nasz? Ja? Łociup. Dobra, nic się nie stało. Ja, nie było nikogo. Nie, wcale. Łoje! Łoje. Maciek sam jest. Nie, jak on się Ja, nazywa? Maciek. Marek. Marek, hopie, Marek a Maciek. Wszystko Nie rób z niego Maćka. Wszystko za jeden. Dobra, cisnymy, chodź. Fausty, kaj cisnymy. No do auta. Już, Beda brocie. na hołdzie. O kurde. Dobre. O, dowej. A zobacz na tablecie, Kaj. Hopie, Niemiec! Łojeny, kaj. Jeszcze jeden za tymi. Dobre, Ja dobre, pierę. dobre, dobre, dobre! Ach, Hopie. godocis. Ej, no już prawie nie żyję, jo czekaj, bo sam były apteczki. Ale hopie, co Już mnie się- twoja apteczka Już interesuje? się muszę wyleczyć. Musisz się poświęcić sam. Nie! Chodź. Ale ja jadę na wstecznym Czekaj, specjalnie. już biera sam. O. Dobra, to weź tam się zrób. O jak mi teraz jest, ojen. Erste Hilfe. Erste Hilfe. Dobra. Erste Hilfe.
keine... Ahnung. Ja, keine Medikamenten. Das ist nicht Apotheker. Ło, kule! Czekaj, ja uciekam, Pitej. Ja pitam. Po francusku tak trochę, ale okej. Ale bez białej fany. Marnie szanse. Dobra, jadymy. Hopie. Ale ty pasuje ci hopie ten ciężki karabin, wiesz? Jakby się tak urodził. Ej, a to No jest... ty O, tak- to czołg stoi! Ej, ty A się to nie, jest... to A znaczy. to jest nasz czołg. Się od razu z karbitką urodził, a nie z tym. No, ja się urodził z fetschnitą w ręce. No ja. Dobra, bierzemy, a no sam wylano O, sam jest. słychać, jadą. Hopie, czołg idzie! Ło, kuźwa. Ja słyszę. Jo, i ta Bucy. pancerwursty są u nas w tym. W moim aucie na samochodzie. zadku. Ej, ale nie idzie wziąć tego czołgu naszego. Niemca żech zabił, ale czołg jeszcze żyje. Nie, to nie był czołg, to był ciężki opancerzony. Dobra, ja Jorzych padł, ale na C2 się respia. Ej, a on miał machine gewery. 34. No? A ja mam bara jak Ej, bierzemy tego. Dowej. To odblokowuj, no. Odblokowuję. Zarobić, a ty szkaś ty jest. No ja się szpałnia na C2, tam u ciebie. Oje. O, piale będzie. Lejty. A wiesz co ci powiem? Nie wiem. Jak my ostatnio tak byli, O, dowej do mnie. ja się czuję jak ja ostatnio na Sosnowcu też taką atmosfera Tyś był wojenna. O, patrz jak synki powsiadali. O, Pepają, Łe, musimy... ty masz PDA. Jadymy C1. Uwaga, uwaga, ej, teraz tak- pokażę ej, destrukcję. Ej, zobacz, Levolution. wszystkich Pa, z pierwszej osoby. łobejś to, pa. Jak jo jada. O, jak ją z pokaż dupcą. wszystkim jako ty masz kierownica z pierwszej osoby. Nie, to wola nie ten. Na scrollu już zjedź, hopie. Pokaż jak ty Łoje, jak on toczy mnie, o Jezus. Uwaga, wparzomy. No, uwaga. I teraz stop, wyskakujemy. Tu jest Niemiec na dole. Rzech jest na O dole. Jezus. Hopie, ja przejmuję. Ostatni punkt, musimy to przejąć. Jo patrza sam na jedno wejście. Ło, Ktoś kule, Niemiec hopy ze sztoka. Ale z nie nas. właź na górę, Ale ja na już dół, nie na żyję, dół. zabił mnie. Ej, Jorzech padł, o hopie. Jezus. Wiesz co mnie zabił? Wagner. Wagner, ten od Ja. symfonii. Ej, to cisnymy, kaj się szpawnimy. Ja ci zaopowiem, kaj się szpałnia. Hopie. Ty tam możesz... Ty se możesz. Dobra, ciś tam kajmy się przed chwilą. Znaczy musimy To na przedostatni C2? punkt. Ja. Ale, a, bo to ino piechty, dobra. Ino. Ino. A już tam dojeżdżą, bo musiał, że z innego punktu się zeszpałnić z To pojazdem. jo na kole, Jo. kiedy będziesz sam. Hopie, a my powinni na Gorcek, a nie na kola łazić. To już pocisna tam na A C1. powiedz mi, czemu ty tak słabo z punktacją stoisz, co? Jo, bo jo jest taki pacyfista bardziej. Pacyfista pado. Jo nie wiem. Hopie, ale sam strzelają hopy na dniach Radzionkowa i Bytomia. A niby to miała dopiero będą. Ja zapraszasz wszystkich. Zapraszam. Co tam fajnego będziecie mieli? Fajerwerki hopy, Ja, a będą dla gości z śpiewy, Radzionkowa tań- będzie coś. lejty. O nie, no hopie, zaś. Dobra, my już przejęli ten cały Ja ten mamy to wszystko. i teraz ino musimy na D. Dobra. Jo tam jada do ciebie. O fuck, z tym kościołem coś nieciekawie. Ja tam jest hopy czołg niemiecki normalnie. Normalnie czołg niemiecki, No normalnie. Nie, o, zdupcyli go już. Hopie, on się hajcuje. I oto dupca. Hopie, wylot z niego synek, ja go zabił. A powiedz mi, Kaś, ty jesteś tam na końcu, że jest? Jo jest na tym ostatnim przejętym. Ja mogę podjechać Kaś na kole jak chcesz. Nie, to musisz wracać. No to Wracaj wracam. pod most metalowy, hopie. Metalowy most! No tak jak my hopie szli w O ta strona, żeby to jest! przejąć, to trzeba nazad kaj ciś. tam, no dobre. No kaj tam, no. Ale jo tam jada do ciebie, jo podjada moim tym, A tu jadą. moim składakiem. Ja im pod ryndą, on mi zatitał. O, a to jest, jakie to jest fajne. W ogóle polecamy się ściągnąć. Ja, Heroes fajno, Generalsy. darmowo gra, Darmowo gra, a jako fano. No i tam wiecie, no nie bądźcie zdziwieni, nie dziwcie się jak wam trochę będzie ścinać, no, bo ona taką ma słabo optymalizowano optymalizację. jest trochę gorzej jak BF4 momentami. No trochę. Ino trochę. Ale graficznie fano, nie? No.
To jest Wunderwaffe, hopie. Jojada zaraz będę na C tam przed mostem. C1 to jest chyba, ja, To ja na C1. czołgiem, wiesz? Wszystkie synki No. sam ścisły. Z całego To jest- placu. Mi się zdaje, że sam są jakieś bitwy podwórek. Ja. Hopy, a tyś miał? Biliście się? Na Plac na plac. ja... Hopie, co my robili? My mieli pistolety, my udawali, że hopie jest wojna. I on za Niemca wtycki robił. Ale za Niemca, no. Kiedyś to inaczej było, gimby nie znają, no. Ej, jojada bez most. Dobra, ja już jest przez... Ja, to ty się za mną, hopie. No i na to kole. dawaj, właź do mnie. Pa, Co pa? ja mam lufa. A to opie, my robimy te Tour de France w ogóle. Ło, tu pierona, ale to robicie Tour de Beuten. Tour de Beuten, ja. Reisa durch Beuten. Właśnie, O, o, ja ty mogę wleźć. O, łobyś. teraz odpoczywasz? Ja dychna się, bo Jezus. Ja. Borsztajn musiał... Hopie, ale stawiają te borsztajny, nie? No, ciulato. Po co to? No nie wiem. To jest chyba taki test, jak jest czołgista naknolony, wiesz? To żeby miał ciężko. No i co, i że się skitrą, a żeś godał, że nie może się kitrać. Ja się skitrą. No, przez chwilę, żeś się opieskrą. Ja nie wiem. Dobra. Już tutaj jada. O, widzisz teraz cię? A Dima? ja, dobre. Tu masz drugie działko, a tyś nie No. wiedział. O, Niemiec! Opy, jak ją mów pro. Łoje. A tyś go zabił? Nie, ja go postrzelał. To teraz kizo. Oho, O Jezus. Ej, ja po- Łoje, ja dostał. Czemuś hopę się wychylał? No bo ja nie widział on tak z dołu. Ida na E4, nie A na widzę E4. go, hopie, on jest we flaku. Na Ty przeciw 0,1 Ida. lotniczym. No to hopie lipa. Już tam cisna. Co, my mamy wszystko? Nie. Hopy, sam jest Niemiec i no on ma wylew i on nie umie jeździć autem. Dobrze, że nie wylewa nie lumbago. Ja jakbym miał Lubago, to by go wykręciło, wiesz? A tego by my nie chcieli, takiego wykręconego Niemca. Nie, no co ty. Ja, Hopie, on No z muszę tego teraz flaka pierę. ja mu to No rozwala, są wiesz? czołgi na drugim Ja mu brzegu. to rozwala, spoko. Ja mu to rozwalił tego Widzę, flaka widzę. już. Już tam jest. U nas. Czołgi na drugim brzegu Ja. są? Daleko festak jest, takie między takimi dwoma tymi stromami. Dobra, jada. Hopy, ja sam cisna wszystko. Jo cisna, ty się z tym czołgu? No, To jo idę za tobą Nie, a widzę go, ja, widzę to ten jest czołg. dobre. To my bierzemy z synkami już tu D4. Dobra, ja już ten czołg bija. No teraz ucieka, wiesz, że jest Ciśnij, zajęty ciśnij. uciekaniem. Ja mu nawrzuca trochę, nawściepia mu tam, nie? Mu tak po lyku. Ło jak pierom. No, dostał. Niszczyciel czołgów we mnie pierę, wiesz? To my już Niszczyciel mamy D4. Ja mamy. Ja muszę wyleźć z Hopie, tego a to zaraz czołgu. będzie koniec rundy. Ja, To my się zaraz już musimy wygramy. żegnać. Bo jak to gichnie, Ja. to się wyłączy wszystko. Dobra, to słuchajcie, No to tak cóż to możemy było. powiedzieć? Tak to było. Fano Pozdrawiamy gra, was ja, gorąco. Grys Ale to Ausbeuten. hopie, to jeszcze się nie wyłączy, wiesz? Nie? A nie, bo to będziesz miał hopie newsy, tabela a to i możesz się dobre. pochwalić hopie To się statystykami. poasza się. No, to się tak pokazuwa na koniec zrobimy. Salwa w No. niebo. Łopie, pitaj, bo Dobra, koniec szpanu. salwa w niebo, a tam stanka pierą. Ty, to nie może być tak. Ej, przyjechał autem Niemiec. Pa, Jest to jak mądre. patrz, Pa, o, ja go zabił, jaki as, tyś go widział. Dobra, ciśnijmy, jolo, hopie, przez środek. Jest, Oje, zabiją. To O. opie, jo do szarlejki. ja też wlecion. Ale tyś koifnięty, A ty? a jo jeszcze żyja. Hopie, to ja przynajmniej znieczulony był. Do tej szarlejki. No i proszę państwa. No i tak się tyle odkryło. tego było. Co prawda, wojny żeśmy nie wygrali, ale bitwa zwyciężona. Ja
Trwała ona 41 minut, chociaż myśmy niecałe 20. 20. No, także tu to widać. No, także co możemy powiedzieć? Polecamy gra. się ściągnąć, Darmowo, Fano, na pewno darmowo. linki w opisie będą. Ja, chociaż to nie reflink, to Gelda z tego nie O, ma. I taką informacja, my na live'ach w to gromy razem, także w to się gra dać z widzami. Ja, Jak bardzo coś, fajnie się to gra. piszcie najwyżej swoje niki w komentarzach, Dodamy albo wchodźcie do na live'y i kamratów. będziemy razem chłopcy grać. No, to No, to patrzcie. czymcie się tam i chowajcie, nara. Ja.